Чаанньыктаах чэйим оргуйар, күөһүм буһан битилийэр, өссө иһитим, муостам кылбаччы уһуйуллар, уотум тыган хандаарар. Оттон дьиэбэр бу кэмҥэ ким да суох. Киэһэ хойут үлэбиттэн дьэ төннөн эрэбин уонна этэргэ дылы бэлэмҥэ тиийэбин. Тоҕо диэтэр, дьиэбэр оҥоһуу өй көмөтүнэн тобуллубут ааттаах үлэһит көмөлөһөөччүлээхпин. Ити халлааны таһыйар кураанаҕы куолуур этии буолбатах. Оҥоһуу өй тиһигир билигин үгүс ыал дьиэтин-уотун, ол иһигэр Сатал түөлбэ олохтоохторо кытары холботторон быр-бааччы сынньаланнык олороллор. Аныгы технология биир көстүүтэ дьэ ити. Саха сирэ күнтэн күн биэрии бүгүҥҥү таһаарытыгар сайдыы сүүрээниттэн саҕалаан ону түстэспит ытык дьоммутугар тиийэ кэпсэтиэхпит. Мин аатым Михаил Сергеев, бүгүҥҥү биэриигэ. Россия регионнарын цифровой трансформацията. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга цифровой алмаас диэн федеральный форум ыытылынна. И это дает нам надежду на то, что то цифровое развитие, которое мы сегодня видим в нашей республике, будет продолжаться благодаря в том числе и тем связям, тем контактам, которые у нас появились благодаря этому форуму. Дьааҥы улууһун ыччата дойдуларыттан ырааппакка медицина алын сүһүөх идэтин баһылыахтара. Онно сентябрьтан уже үөрэтэ сылдьабыт оҕолору икки группа алы комплектный диэн уонун оҕо биирдии группаҕа. Улуустарга бу күннэргэ үгэс буолбут идэһэ дьаарбаҥка ыытыллар. Ынах, убаһа этин, иһин, быарын, сир аһын арааһын, ас эгэлгэтин олохтоохтор хоточчу атыылаһаллар. Эмис үчүгэй эт. Убаһа да баар, ынах этэ да баар, иһэ, үөһэ барыта баар. Путь президента Саха сирин бастакы президенэ Аан Дархана Михаил Николаев туһунан документальнай киинэ үрэхтэннэ. Михаил Ефимович туһунан өр сылларга элбэх көлүөнэ өссө өссө даҕаны этэ туруо, элбэҕи оҥоруо, кинигэ уруйуо, уус-уран киинэ устуо диэн эрэнэбит. Россия экономиката үһүс квартал түмүгүнэн бытааннык үрдээбит. Ол гынан баран дойду бас-көс дьоно ис валовай бордукта үс сылай тоҕус дэһэтэ бырыһыантан намтыа уһуоҕун сылыктыыллар. Экономиканы хайыннарыы министерствотын чахчытын көрдөххө, тохсунньуттан атырдьах айын хабан туран, дойду ис валовай бордуктата түөрт сылай икки дэһэтэ бырыһыанан улааппыт. Итинтэн сабаҕалаатахха, сыл түмүгүнэн аан дойдутааҕы орто көрдөрүүттэн ол эбэтэр үс сылай икки дэһэтэ бырыһыантан элбэх буолуон сөп. Президент Владимир Путин итини ыйан туран, ис валовай бородуукта үрдүүрүгэр промышленность сайдыыта суолталааҕын тоһоҕолоото. Туһааннаах салаа көрдөрүүтэ аҕыс ыйга түөрт аҥар бырыһыанан эбилиннэ. Ол иһигэр туһаҕа таһаарар таҥастыыр өттө аҕыс сыла биир, тимир көлө араас көрүҥүн оҥоруу 20 курдук үрдээбит. Ити эрээри барыта үүт тураан буолбатах. Дойду аграрнай, индустриальнай салаалары уонна үп-харчы өттүнэн кыаҕырда диир эрдэ. Европа дойдулара араастаан хаччахтыыллара, киэҥ билиилээх идэтийбит каадыр аҕыйаҕа, технология муҥутуур таһымҥа тахса илигэ туорайдыыр-атахтыыр. Ол иһин сыана ыарыыр, кыра дохуоттааҕы ыбылы ылар. Ол да буоллар барыта куһаҕан буолбатах. Сайдыы син биир баар. Кэлин кэмҥэ цифровой экономикаҕа ситиһилэннибит диэххэ сөп. Цифровой экономика диэн национальнай бырайыак бу сылынан үлэтин түмүктүүр. Эһиилгиттэн бу бырайыак аатын уларытан, дааннайдар экономиката диэн буолуоҕа. Билигин бу бырайыак тоҕус араас федеральнай программаттан турар. Маныаха биэс сыллаах үлэ түмүгүнэн кэккэ ситиһиилэри хайыы-үйэ ааттыахха сөп. Ол курдук бу бырайыак көмөтүнэн 19 тыһыынча километр оптоволоконнай ситим, ол иһигэр 4 тыһыынча километр уонунан Камчаткаттан Чукоткаҕа, Калининградка диэри тардылынна. IT-специалистэргэ чэпчэтиилээх ипотека диэн олохтонон 447 миллиард солкуобай ордук харчы көрүлүннэ. Үс аҥар тыһыынчаттан тахса IT-компания грантовай, онтон да атын көмөнү тутта. 250 тыһыынчаттан тахса устудьуон Россия үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар цифровой кафедраларга үөрэххэ киирдилэр. Бары билэр Госуслуги диэн порталбытыгар тохтоон аастахха, бу портал нөҥүө өҥөнү туһаныы көрдөрүүтэ биэс төгүл үрдээбит. Билигин манна 110 мөлүйүөн киһи регистрациялаах. Тыһыынчаттан тахса судаарыстыбаннай өҥө, ол иһигэр 200-тэн тахса социальнай суолталааҕа билигин электроннай ньыманан оҥоһуллар буолла. Сыл устата портал 304 мөлүйүөнтэн тахса өҥөнү оҥорор. Күн аайы бу порталга 11 мөлүйүөнтэн тахса киһи киирэр. Чахчы сайдыы диибит? Диибит. Этэн аһарбытым курдук, цифровой экономика оннугар эһиилгиттэн дааннайдар экономиката уонна судаарыстыба цифровой трансформацията диэн барыл баар буолуоҕа. Дойду президенэ Владимир Путин олунньуга буолбут федеральнай мунньахха ыҥырыытыгар бу национальнай бырайыагы олоххо киллэриигэ 2030 сылга диэри федеральнай хааһынаттан 700 миллиард солкуобайтан итэҕэһэ суох үп көрүллэрин иһитиннэрбитэ. Цифровой экономика сайдыытын Илиҥҥи экономическай форумҥа эмиэ ырытан турардаахтар. Бэл, биһиги республикабыт омук программнай хааччыйыытын олохтооҕунан солбуйууга сөбүлэҥ түһэрсибитэ. Бу докумуон бөдөҥ компаниялар уонна дьоҕус бизнес кыра кэм иһигэр улахан харгыһа суох ороскуота суох IT быһаарыылары ылыналларыгар төһүү буолар. Биһиги хампаанньабыт цифровой эйгэҕэ эмиэ кэккэ ситиһиилэрдээх. Ол курдук бу нэдиэлэҕэ саҥа оҥоһуу өй көмөтүнэн баар буолбут виртуальнай ыытааччылар сүрэхтэннилэр. Бу биллэн турар бастакы хардыы. Сотору кэминэн виртуальнай ыытааччыларбыт сонуннары кэпсиир буолуохтара. Үтүө күнүнэн! Биһиги Саха сиригэр искусственнай өйгө олоҕуран үлэлиир бастакы ыытааччылар буолабыт. Биһиги аан дойду, өрөспүүбүлүкэ сүрүн кэрэхсэбиллээх сонуннарын сырдатыахпыт. Мы продолжаем рассказывать вам о нашей работе. Меня зовут Ирида, и сейчас я вам расскажу о первом межрегиональном фильме про специальную военную операцию «Алдан». Мы можем говорить на двух языках – якутском и русском. Спасибо национальной вещательной компании «Саха» за возможность освещать новости для вас. Приятно познакомиться. Аны киҥкиниир киэҥ халлааммытыгар таас харахтаах робот чыычаахтар көтөн тэлээриэхтэрэ, оттон уубутугар робот балыктар устуохтара. Эс, бу фантастиканы билэ аатырбыт суруйааччы Жюль Верн уонунан устар хараабылы фантазиялаан суруйбутун ойуулаабытын курдук диэн саҥа аллайыахтар эбитэ буолуо, ааспыт сүүрбэһис үйэҕэ. Оттон билиҥҥи киһи итинтэн соһуйбат, өмүрбэт. Хата, Россия инженердэрэ робот көтөр кынаттааҕы, көмүс хатырыктааҕы хайдах оҥорбуттарын интэриэһиргээн, куйаар ситимигэр информацияны көрдүөҕэ. Онно этиллэринэн, көтөр кынатынан сапсына дайбыыр ис кыаҕын уустугун ааҕан-суоттаан таһаарбаккын, арай оҥоһуу өйүнэн билиэххэ сөп. Оттон уустук оҥоһуулаах робот балыктары, чыычаахтары тулалыыр эйгэни кэтээн көрүүгэ, тыа хаһаайыстыбатыгар, байыаннай киирсиилэргэ туттуохха сөп. Өскөтүн дроннар дыыгыныыр буоллахтарына, бу саҥа таһаарыылар айылҕа оҥорбутун курдук тыаһаабакка көтөллөр уонна усталлар. Цифровой трансформацияҕа Саха сирэ бастыҥ көрдөрүүлээх инники кэккэҕэ ааттанар регионнарга киирсэр диэн Ил Дархан Айсен Николаев эттэ. Бу нэдиэлэҕэ Цифровой алмаас диэн федеральнай форум Дьокуускайга буолан ааста. Форум сүрүн тиэмэтэ Россия регионнарын цифровой трансформацията буолар. Ол аата аныгы технологияны олоххо киллэрии, үрдүкү технология салаатын урутаан сайыннарыы, олохтоох компьютернай программалары оҥорон таһаарааччылары элбэтии, цифровой дааннай ырыынагын тэрийии, түргэн интернетинэн хааччыйыы көрдөрүүтүн үрдэтии онтон да атын үлэ сабаҕаланар. Форум сүрүн түгэннэриттэн Лия Уваровская ыытар. Үһүс төгүлүн ыытыллар цифровой алмаас форумҥа хаһааҥҥытааҕар да элбэх киһи кытынна. Икки күн устата сыыппара контенын сайыннарыы туһунан икки аҥаар тыһыынчаттан тахса ыҥырыылаах эксперттэр, спикердэр, модератордар түөрт трегынан арахсан дьүүллэстилэр. Бэлиэтиир буоллахха, быйылгы федеральнай форум сүрүн тиэмэтэ регионнар бары салааларыгар сыыппараны киллэрии буолар. И это дает нам надежду на то, что то цифровое развитие, которое мы сегодня видим в нашей республике, будет продолжаться, будет продолжаться благодаря в том числе и тем связям, тем контактам, которые у нас появились благодаря этому форуму. И уверен, что этот форум, который мы проводим совместно с Министерством цифрового развития Российской Федерации при поддержке ряда крупнейших компаний нашей страны и отдельные слова благодарности нашему генеральному партнеру Сберу, будет и дальше вот так же успешно идти вперед. Түргэн интернет ситимин тэйиччи сытар сирдэргэ киллэрии форум биир сүрүн салаата. Бу чэрчитинэн Өлүөхүмэ улууһун Тээнэ уонна Бэс Күөл сэлиэнньэлэригэр оптоволокно линията холбонно. Санаттахха, бу туһунан былырыыҥҥы форумҥа Саха Республиката уонна Нордгол компания сөбүлэҥ баттаспыта. Ону олохтоох Арктик Телеком компания үлэни ыытан, бу нэһилиэктэр олохтоохторо куйаар ситиминэн олоҕу кытта тэҥҥэ хаамар кыахтаннылар. В течение года он был реализован 175 километров проложено. И мы очень рады тому, что действительно села получили высокоскоростной, качественный доступ в интернет на постоянной основе. Простроили, как я считаю, в рекордно быстрые сроки. Честно говоря, мы даже для себя не всегда так быстро строим, как построили эту линию до наших сел. Үгэс быһыытынан араас дойдуттан кэлбит ыалдьыттарга цифровой алмаас быыстапка кыттыылаахтара бэйэлэрин инновационнай бырайыактарын билиһиннэрдилэр. Уонтан тахса истиэндэҕэ IT эйгэтигэр сыһыаннаах бастыҥ сыыппара өҥөлөрүн уонна бородуукталарын көрдөрдүлэр. Контроллербытын выставка таһаардыбыт. Контроллер управления русско диэн. Для конференц-залов, актовый залларга управление камерами, кондиционированием, барыта биир планшеттан управляйся гынар. VR-очки по основным туристическим объектам оцифровка оҥордохпут буолла Тут манна буоллаҕына туохтар бааллар. Царство вечной мерзлоты бар, Ленские столбы национальный парк көрүөххэ сөп уонна иммерсивный погружение бар экскурсиялар по городу Якутске. Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев республика сайдыытыгар уһулуччулаах кылаатын сыаналаан, кини төрөөбүт сэтинньи 13 күнүн инновация күнүнэн биллэрбиттэрэ. Форумҥа Михаил Николаев аатынан судаарыстыбаннай стипендияны туттардылар, тустаах наҕараада эдэр чинчийээччилэргэ итиэннэ культура, билим уонна үөрэҕирии салаатын сайыннарааччыларыгар ананна. Бу стипендия анаабыттарын истэммин отой долгуйан, уонна онтон улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии холобур. Мин бэйэм эрэ холобур ситиһим дии санаабаппын. Бу холобур коллектив эмиэ ситиһиитэ дии саныыбын. Мин специалистерим, мин тиэх үлэһиттэрим бары биир киһи курдук биир санааннан куруук дьон сынньалаҥын тэрийиигэ, дьону кэрэҕэ, сырдыкка, ыччаттарбытын угуйарга куруук биир санааннан түмсүүлээхтик үлэлиибит. Маны тэҥэ федеральнай форум түһүлгэтигэр Саха сирин бастыҥ судаарыстыбаннай социальнай бөлөхтөрүн наҕараадалаатылар. Анал сессияҕа үгэс быһыытынан судаарыстыбаннай уорганнар официальнай түмсүүлэрин администратордара муһуннулар. Федеральнай эксперттэр маастар-кылаас көрдөрдүлэр, социальнай медианы салайыыга саҥа сүүрээннэри иһитиннэрдилэр. Онтон күрэх кыайыылаахтарын тоҕус номинациянан наҕараадалаатылар. Тустаах тэрээһин сүрүн сыала судаарыстыбаннай социальнай бөлөхтөргө контент хаачыстыбатын үрдэтии буолар. Мы в том году забрали номинацию «Золотой госпаблик», в этом году забрали ту же самую номинацию. Очень приятно, правда. И когда отмечают тебя на республиканском, на федеральном уровне, это такая мотивация двигаться. Плюс я сегодня выступала как спикер, рассказала про наши клипы, потому что они у нас неплохие просмотры набирают для нас. У нас там 160 детей, там 40 сотрудников и 6 тысяч просмотров. Для нас это большой показатель, и мы очень рады обмениваться опытом с лучшими администраторами. Бөдөҥ тэрээһин кыттыылаахтара аан маҥнайгытын кыһыҥҥы тыйыс сүүрүүгэ холоннулар. Куорат киин пааркатыгар сүүрбэччэ киһи 5 километр уһуннаах дистанцияны сүүрдэ. Кинилэр бары анал мэдээллэринэн наҕараадаланнылар. Бастакы экстремальный забегка сүүрдүм, онно чемпион үрдүк аатын сүттүм. Нар таһырдьа сүүрэбин эрдэ. Онно бэйэбин үчүгэйдик чувствуйдуубун. Тыынарга ыарахан эбит, түргэнник сүүрдэҕим дии. Онно барыта нормальный. Федеральнай форум түмүгүнэн сыыппара уонна креативнай индустрия салаатыгар бииргэ үлэлэһиигэ уонтан тахса сөбүлэҥи түһэристилэр. Онтон маннык хабааннаах уопут атастаһар, сөбүлэҥ баттаһар бөдөҥ тэрээһин республика цифровой сайдыыта кэҥииригэр төһүү күүс буолар. Лилия Уваровская, Даяна Федорова, Семен Семенов, Күнтэн күн, Дьокуускай. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха сирин технопаркатын резиденэ, Новые технологии компания төрүттээччитэ Иван Винокуров ыалдьыттыыр. Иван, үтүө күннэ. Үтүө Эһигиттэн бу билэрин курдук Сайына диэн систиэмэни оҥордугут. Бу туох систиэмэний? Сайына диэн онтон нууччалыы эттэххэ автоматизированная система управления доходами для авиакомпаний, английский диэтэххэ Revenue Management System диэн. Аан дойдуга авиакомпанияларынан аҕыс сыллартан туттуллар система. Система буллаҕына авиакомпаниялар прогнознай прогнозтан прогнозтурга көмөлөһөн биэрэр. Онно доходтарын, онно кресельнай загрузкаларын улаатынаран көмөлөһөр система аналитиктарга аналлаах. Оччо билигин биһиги авиакомпанияларбыт бу системаны туһаналлар. Биһиги бастакы клиеннаахпыт былырыын сентябрьга договор түһэрсибиппит. Азимут диэн авиакомпания, Россия үрдүнэн хаамыы улахан региональная авиакомпания. 2,5 миллион пассажир тиэр авиакомпания. А так саҕалыыр бытыгар булаана вообще бастакы идея вот былырын иллэрэ сүрбэ кылга февральга кэлбитэ тоҕо диэтэргин авиакомпаниялар российскай авиакомпаниялар урут именно омук эрэ системаларын тутталлар этэ. Ол иннинэ хүрбэ биир омук системата үлэлиир этэ. Манна биһи дойдубутугар онно холобур Якутия или Аэрофлот диэн курдук авиакомпаниялар үксэ бары ол омук системанан туттуллар этэ. Ол тохтокуһана конечно, ол хайдах функциональная системалар. Ол гынан баран, конечно, барбыттарын кэннэ уже отрасльбыт биир системалар хаалан қалбыта. Уже туохтаҕына выбор қалбата, ол иһин биһи улаана ол партнербын кытта толкуйда түһэн баран бэйэбит суруйан көрүөххэ диэн идея кэлбиппит. Оччоҕуна олохтоох программаны хоббиан биири кудук болар буллаач. Оннук. Иван, бэйэҥ авиацияҕа сыһыаннаах киһигин дуо? Бэйэм сыһыаннаахпын. 12 сыл тухары манна Якутия авиакомпания үлэлээбитим. Онно, в принципе, мин партнерум курдук эмэ кини лэхэйин опыттаах Аэрофлот Дон, ЮТР авиакомпанияларга үлэлээбитэ. Онно үлэлээн хаалларбытыгар ол основной идея, вот, конечно, ол ТЗ хуруйар, те задания хуруйарга хуруйартан хаалаабыппыт. Онно уже атын разработчик оҕолору привлекайдан баран ол оннук суруйуха диэн буолбуппут. Оччо билин бу сайыны диэн системабыт бу силигин хитте ду эбэтэр өссө да салгын оһолло турар ду? Онтон любой программный продукт, конечно, постоянно сайыннара туруохха надо, постоянно аан бастаан клиеммытын истиэхпитин надо, постоянно клиент туора хаҥа доработкалары көрдүүр, ирдиир. Онно билигин самай сүрүн сыалбыт диэн искусственный интеллект внедряйдыбыт. Уже туох системабыт бэйэтэ прогнозный модель оҥорорун курдук холобур классическая модель булаана историческай данныйнар туһаналлар. Онтон историябыт буллаҕына аллахайын алламмыта, потому что бастаан авиация ковид кэлэн баран онтон СВО саҕаламмытын кэннэ уже историческай данныйбыт олох ненадежный буолан хаалбыта. Ол иһин билин модельбыт бэйэтэ бэйэтиттэн үөрэнэн уже более точный прогноз оҥорон биэриэхтээх. Ханнык билеты, ханнык сыанаҕа хаһан атылыха сөптөн. Тиван, бу инник системаны оҥороргутугар командаҕытыр төһө буолан үлэлээтигит? Төһө киһилээх команда үлэлээтэ? Бастаан ол оттон идеяттан хаҕалаан иккиэн уже сахалыырбытыгар бастаан студеннары привлекайдабыппыт, төрдүө буолан хаалаабыппыт. Икки опорный разработчиктарбыт бастаан бастыы курс студеннара, маннааҕы физтех лицей выпускниктара Алехай Дьоҕурдаах үчүөбэ уолаттар хаалаабыттара ол гынан баран олох эдэр буоллахтара дии бастакы курс студеннара ол иһин кыратык авантюрнай оҕус этэ саҕаларбытыгар билигин былаана уолаттар үчүгэйдик этэҥҥэ үөрэнэ сылдьаллар биирбит былаана МИСИС Московский институт стали и сплавов студена биирбит Казахстанскай государственный университетка үөрэнэ сылдьар онно вот кыракый команданан саҕалаан уже билигин компания 14 киһи үлэлиир Россия үрдүтүнэн эрэ буолбакка холобур офиспыт Ростов-на-Дону, Краснодарга бааллар дьоннор Санкт-Петербург, Москва, Киров уонна атын да дойдуларга Сербияҕа бар UX дизайнербыт холобур Грузияҕа, Арменияҕа баллар оҕолор эмиэ үлэлииллэр. Үксэ, конечно же, эдэр оҕолор, студеннар где-то орто ааспыт сүрбэ алта компания үрдүнэн. Олох эдэр састааптаах эбит чо компанияҕыт. Тевантон бу хаалааһыҥҥа олох үчүрдүк олохпутугар дьиҥ чинник киирэригэр эйиэхэ баҕарабын, кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабын көрсүөххэ диэри. Махтал. 2030 сылга диэри ыраахтан салаллан көтөр тэрил күүскэ тарҕанара күтүллэр. Маннык тэрил билигин тыа хаһаайыстыбатыгар, тутууга, энергетикаҕа, геодезияҕа, ойуур баһаарын кэтэһиҥҥэ, онтон да атын эйгэҕэ киэҥ тутуллар. Бу сылтан хаҕалаан Россия бары оскуолаларыгар пилота суох көтөр аал кэбиниэттэрин арыйан, үөрэнээччилэр бэлэмниир бырайыак үлэтин саҕалаата. Маннык кабинеттар өрөспүүбүлүкэ 12 оскуолаларыгар баар. Олортон биирдэстэрэ Сунтаардааҕы политехническай лицейгэ арыллыбыта. Кинилэр хайдах үлэлии олороллорун Сунтаардааҕы коллегам Ньургиана Харчасова билистэ. Үтүү күнүнэн бу билигин биһиги беспилотнай көтөр аппараттары сатаан туһанарга үөрэтэр уонна өрөмүөннүүр технопаркаҕа кэлэн турабыт. Бу саҥа саҕалааһын национальнай бырайыагынан олоххо киирбитэ политехническэй лицей 12 мөлүйүөн сууммалаах оборудованиеларынан хааччыллан уонна бу олорор дьиэлэрин бэйэлэрин күүстэринэн өрөмүөннэнэн олус таһаарыылаахтык үлэлээн саҕалаатылар. Манна билигин быһа холоон түөрдуонча оҕо интэриэстээхтик дьарыктаналлар. Бу билигин мин аттыбар эбии үөрэхтээһин педагога Афанасий Яковлев турар. Оннуттан дьэ Афанасий кэпсээ бу билиҥҥи билиҥҥи кэмҥэ бу оҕолор ситиһиилэрэ туохханый уонна туох ханнык үлэ бара турарый? Так, оборудованиелар будто на то барыта туох российский поставщик, олар эти беспилотник көрүнэллэр на данный момент 3D моделирование болотор. Улаата в будущем хапчастарын 3D принтерге печаттиир курдук моделькаларын оҥороллор. Онтон улааттахтарын истинай хуумантыкайдарынан уже на практике пайкалаан туара эрийэн оҥоруохтаахтар. Дроннар бут барыта учебный болаллар. Улаата безопасный каркастаах били винтетер ол максимально хайават эчэйбэт буоларын курдук. Оттон бу дьарык көмөтүнэн уопсайынан туох бэлэмнээх оҕолор иитиллэн тахсыахтарай мантан? Бу дьарык бу дьарыкка дьута оҕолор то билиҥҥи кэмҥэ уже дронун тутта үөрэнэллэр. Дронун билигин элбэх иргэ туттулар буолан эрэр. Особенно эти труднодоступные хейдер бааллар хотуттер онно гуманитарная помощь кейин улахан дроннарынан уже почти маннык же понятиялаах ытылыллар ба. Онно үөрэнэллэр, онтон курстар киириэхтээхтэр для детей, для взрослых, аҕыйах чаастаах краткосрочный курстар. Оннуктарга эмиэ сертификат бериллэр. Ааспыт Онно уже ыыта үөрэнэллэр, ыыта ремонну краткосрочно үөрэнэллэр. Аһанты дьэ бу курдук оҕолор отто билиҥҥи кэм билиҥҥи үйэ дьарыгар сөпкө уһуйулланнар оттон үчүгэй үлэ бара турар диэххэ наада. Уонна оттон дьэ сонуннарга анаан Сунтаартан Ньургуяна Харчасова уонна Радомир Сергеев. Кылгас тохтобул кэннэ биэриибитин салҕыахпыт, биһигинни бииргэ буолуҥ. Биэриини салгыыбын. Доруобуйа харыстабыла национальный бырайыак эһиилгиттэн доруобуйаны харыстааһыҥҥа саҥа технологиялар диэн буолуоҕа. Манна биэс федеральнай бырайыак киириэҕэ. Ол курдук медицина наукатын сайыннарыы, эми-тому медицинскэй оҥоһугу уонна аныгы көлүөнэ платформатын оҥоруу технологията, биомедицинскэй уонна когнитивнай технологиялар инникитэ, регенеративнай биомедицина, тоһуур медицина технологиялара уонна уһун үйэлээх буолууну хааччыйыы. Доруобуйа харыстабылыгар анаан промышленность диэн хайысхаларынан үлэлиэҕэ. Биллэн турар, олохтоох оҥорон таһаарылар тас сиртэн киириини солбуйуу инники күөҥҥэ турар. Бу сылга эми-тому уонна медицина материалларын оҥорон таһаарыыга көрдөрүү үрдүгүн бэлиэтииллэр. 8%. Кэлэр 5 сыл иһигэр ыытыллыахтаах үлэ кээмэйэ эмиэ киэҥ. Киһи ыарыйдаҕына быһаарыы түргэнник ылыллан, медицинскэй көмөнү суһаллык ыларыгар болҕомто ууруллуоҕа. Бу национальнай бырайыак үлэлиир кэмигэр олохтоох эми-тому оҥорон таһаарыы 90% тиийиэхтээх, оттон медицинскэй оҥоһуктары солбуйуу 40 бырыһыаҥҥа тиийиэхтээх. Бырайыак олоххо толору киирэригэр 2030 сылга диэри уопсайа 210 миллиард солкуобайы көрүөхтэрэ. Манна 60 миллиард солкуобай федеральнай бюджеттэн уоннааҕы 105 миллиард солкуобай бюджет таһыттан үбүлэниэҕэ. Көстөрүн да курдук, саҥа национальнай проектар киһи доруобуйатыгар уһун үйэлээх буоларыгар туһуланаллар. Россияҕа хас биирдии киһи 80 сааһыттан кырата суох уһуннук олоруохтаах диэн сорук турар. Доруобуйа диэн өйдөбүлүнэн аҥардас уорганнарыҥ эрэ туруга буолбакка, уйулҕа өттүнэн эмиэ күүстээх буоларбыт ситиһиллиэхтээх. Хайа баҕарар киһи бигэ туруга дьиэ кэргэниттэн саҕаланар. Онон дьиэ кэргэн диэн нацпроекка элбэх үп көрүллэрэ күтүллэр. Дьиэ кэргэн олоҕун хаачыстыбата биллэ тупсарыгар, элбэх оҕолонуу, оҕону, ийэни харыстааһыҥҥа биир кэлим программалар күүһүрүөхтэрэ. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга Хоту иһиргэ экология уонна киһи доруобуйата диэн ааттаах национальнай конгресс ыытылынна. Конгресс Саха сиригэр педиатрия сулууспата тэриллибитэ 100 сылыгар уонна академик Пальмира Георгиевна Петрова 80 сааһыгар ананар. Билигин биһиги студиябытыгар конгресс кыттыылааҕа кэлэн ыалдьыттыыр ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет медицина үнүстүүтүн ординатор бырааһа Виктория Другина ыалдьыттыыр Виктория Төкүнүнэ. Здравствуйте. Викторияттан конгресспыт билигин да ыытылла турар. Ону бу туох сыаллаах-соруктаах ыытылларый уонна бу эйиэхэ эдэр специалистка тугунан туһалыыр? Бу конгресс биһиги Саха сиригэр 15 төгүлүн ыытыллар. Онтон быйыл буоллаҕына бу конгресс иһигэр өссө Саха сиригэр педиатрия сулууспата тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах буолар. Бу форумҥа Россиябыт араас куораттарыттан бу Сахабыт сирин быраастара кыттыылаах буолаллар. Кинилэр сүрүн ыарыы диагностикатын эбэтэр клиническэй случайдар тустарынан кэпсииллэр. Ол биһиэхэ студеннарга, ординатордарга да буоллун уонна үлэлии сылдьар быраастарга, идэлээх быраастарга үлэлэригэр өссө эбии Опыт атастаһыы. Да, опыт атастаһыы курдук буолар. То есть биһи билиибитигэр өссө элбэх халыҥ билиини биэрэр. Ото Викторияттан эн сотору кэминэн дьэ бу талбыт идэҕин дьэ педиатр бырааһынан үлэлии бараҕын. Бу эн үдэҥ эн идэҥ атын бу медицина халаларыттан туох уратылааҕый? Мин педиатр буолабын. Хөп. Атын узкий специальностьтар буоллаҕына, например, чопчулаан биир органы көрөр буоллахтара дии. Оттон биһиги специальностьпыт оҕо доруобуйатын барытын көрөр. Киэҥник, обширно барытын билиэхтээхпит. Ол иһин... Ол иһин эйиэхэ педиатр да буоларын быһыытынан билэргэр-көрөргөр элбэҕи дииллэрэ буолуо. Да, элбэҕи Ити хас сыл үөрэннигин итинник? 6 сыл үөрэннибит. Специальностьпыт педиатрия, онтон билигин өссө 2 сылын ординатура бара сылдьабын. Оттон бу идэни, чуолаан педиатр диэн быраас идэтин эн тоҕо талбыккыный уонна хаһан талбыккыный? Мин кыра эрдэхпиттэн өссө детсадка сылдьан оҕо эрэ буолбакка быраас буолуохпун баҕарабын диир этим. Онтон кэлин улаатан баран медсестра үөрэҕин бүтэрбитим бастатан туран. Онтон үлэлии сылдьан уже педиатр буолуохпун баҕарар эбиппин диэн баҕа санаабын чопчулаан, баҕа санаабын толорон эрэбин. Медсестраҕа үөрэбитим диигин дии. Ити үөрэнэн баран үлэлээбитиҥ дуу? Үлэлээн поликлиникаҕа үлэлии сылдьыбытым. Детское отделениетыгар участковой медсестраннан. Онтон оҕо дьиэтигэр үлэлии сылдьыбытым, специализированное учреждениеҕа. Эмиэ үс сыл үлэлээбитим. Ол кэннэ медцентрга үлэлии сылдьыбытым медсестраннан. Ол үлэлии сылдьаммын мединститукка үөрэххэ киирэммин үөрэнэн бүтэрдим. Викторияттан бэйэҥ чугас дьоҥҥор түндүк быраас быраастар бааллар дуо? Мин аймахтарбар быраас диэн суох. Ол иһин даҕаны булуо быраас идэтин баһылыахпын баҕарбытым. Оннук Виктория хас ситиһири баҕарабын. Уонна бүгүн биһи студия кэлэн житаап көрмөхтөнөбүн. Дьааҥы улууһун дьоно Дьокуускайга кэлбэккэ эрэ медицина алын сүһүөх идэтин баһылыахтара. Ол курдук, Нерюнгритааҕы медицина колледжын кытта Дьааҥы улууһа дуогабар түһэрсэн, үөрэҕи Баатаҕайга ыытар буоллулар. Үрүҥ халааттаах дьон биэлсэр сиэстэрэ идэтин баһылаан киһи тыынын өллөйдүөхтэрэ. Кинилэр төрөөбүт төрүт сирдэриттэн тэлэһийбэккэ Дьааҥы улууһугар икки сылтан ордук үөрэниэхтэрэ. Ким эрэ оскуола кэннэ, сорохтор тохсус кылааһы бүтэрээт кэлбиттэр. Младший медперсоналын үлэлии сылдьыбытым балыыһаҕа. Ол кэннэ манна Баатаҕайга арыллыбытын истэн бараммын дьоннорум үөрэнэ бар диэн өйөөннөр ыыппыттара. Оскуола программатын үөрэтэ сылдьабыт. Тохсус кылааһынан киирбит буоламмыт. Кэлэр сылтан уже туох практика буолар. Медицина үөрэҕин улуустааҕы киин балыыһа быраастара уонна рабочай идэлэри бэлэмниир Арктика киин уһуйааччылара ыыталлар. Урут хаһан даҕаны ыраах хоту сиргэ маннык такайа иликтэринэн эппиэтинэстээх хардыы диэххэ сөп. Нерюнгрийский медколледж Верхоянскай балыыһа, Верхоянский район булан договор баттаспыппыт кулун тутарга. Онно сентябрьтан уже үөрэтэ сылдьабыт оҕолору икки группа малокомплектный диэн уоннуоҕа. Дьааҥы улууһа тэйиччи баарынан эмчиттэр аҕыйахтар. Киин балыыһаттан земскэй быраас, биэлсэр диэн федеральнай тосхоллорго кыттаары сайаапкалары ыыталлар. Өссө ыччаты тус сыаллаах үөрэххэ үөрэттэрэллэр. Ол да үрдүнэн былырыын уонна быйыл икки эрэ эмчит үлэлии тиийбит. Дьэ ол иһин олохтоох дьону миэстэтигэр үөрэтэргэ ылсыбыттар, условияны тэрийэн үс кыыһы уопсай дьиэҕэ олохтообуттар. Ити оҕолору биһиги уже распределяйдаан баран олоробут. Ким ханна баран үлэлиэхтээҕин, ол иһин оттон аны икки-үс сылынан манна ити оҕолорбут полноценно үөрэнэн бүтэрэннэр, очно үөрэнэн бүтэрэннэр ити диплом ыланнар манна дойдуларыгар үлэлии хаалыахтара диэммит ити улахан эрэллээхпит. Тус хоту улууска эмчиттэри такайаллара бэрт табыгастаах, бастатан туран балыыһаларга үлэһиттэр эбиллэн, дьон чэгиэн сылдьыаҕа. Иккиһинэн, сырыыга-айаҥҥа ороскуот намтыаҕа. Өскөтүн саҕалааһын табылыннаҕына, сиэстэрэлэри, биэлсэрдэри үөрэтии ситимнээхтик салҕаныаҕа. Екатерина Мосова, Александр Слепцов, Дьааҥы, Дьокуускай. Быйыл Ньурбатааҕы киин балыыһаҕа үөрэҕи бүтэрэн эдэр уонаҕас эдэр специалист үлэлии тиийдэ. Кинилэр истэригэр хирург, анестезиолог, терапевт быраастар, фельдшердэр, сиэстэрэлэр бааллар. Дьоһун тэрээһиҥҥэ саҥа үлэлии киирбит медиктэр Гиппократ андаҕарын биэрдилэр. Получая высокое звание, приступая к профессиональной деятельности, мы торжественно клянемся честно исполнять свой медицинский долг, посвятить свои знания и умения профилактике и лечению заболеваний. Ньурбатааҕы киин балыыһа кадрдара эдэрэмсийэн иһэр бу сылга уон быраас уонна аҕыс орто медицинскэй персонал үлэлии кэллэ. Киин балыыһаҕа билигин кадрдарынан хааччыллыы 76 ыалай алта дэһээдэй бырыһыаҥҥа тэҥнэһэн турар. Өссө даҕаны анал идэлээх быраастары көрдөөһүн улууска аҕалан үлэлэтии тохтообот. Аата бу Ньурба улууһугар балаана бүгүн күҥҥэ быраастарбыт укомплектованнаһа Эттэ уонтан таҕыста бырыһыана. Ол иннинэ алта уонтан тахса этэ. Бу манна буоллаан оттон биһиэхэ узкай специалистар тиийбэттэр. Кардиолог, взрослай, улахан киһи киэнэ, оҕо киэнэ, невролог, травматолог, анестезиолог итинник специальностар тиийбэттэр. Уус Алдантан төрүттээх Айаана Аманатова реанимация отделениетын анестезиолог бырааһынан бэрий кэлбит. Үс сыллаах дуогабар түһэрсэн үлэлиир. Саҥа үлэ миэстэтин кэллэктиибин сөбүлээн сылдьар. Коллектив вообще үлэм үчүгэй баҕайытык хаҥаламмыта, үчүгэй баҕайытык үөрэ көрсө көрсүбүттэрэ. Уонна туох заведующайым, быраастары миин үчүгэй баҕайытык такайан үөрэтэн дьаһайдьаллар диye курдук. Вопростаах буоллахпына ыйытабын, туох көмөлөһөннөрөр буоллахпына көмөлөһөннөрөбүн диye курдук. Бу хаҥа атын сиртэн кэлбит специалистэргэ дьиэ-уот предоставляйдыыллар. Бэйэм туохтааммын общага, блин, мед, медиктэр диэн общагалара бар. Ол онно хос ыламмын олоробун диэн курдук. Кииннэммит балыыһа лабораториятыгар эмиэ саҥа исписэлиистэр кэллилэр. Сардаана Павлова быйыл Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеты бүтэрэн төрөөбүт дойдутугар үлэлии кэлбит. Быйыл бүтэрбитим СУФУ-ну ординатура икки сыл. Уонна договордаспытым ол үөрэххэ киирэрбэр туох врач клинической лабораторной диагностики диэн. Оскуолаттан хаалаан уже интэргээбитим. Онно уже целенаправленно. Бу үөрэххэ киирэбин диэн киирбитим. Эдэр исписэлиистэр улууска баран үлэлииллэригэр бары услуобуйа олохтонор. Маҥнайгы үс сылга үрдэтиллибит акылааттан саҕалаан олорор дьиэнэн хааччыйыыга тиийэ. Маны таһынан улуус дьаһалтата эмиэ улахан болҕомтону уурар. Ол курдук эдэр быраас Ньурбаҕа үлэлии кэлэр түгэнигэр эбиитин улуустан 1 мөлүйүөн солкуобай көрүллэр. Маны таһынан федеральнай земскэй быраас программа төлөбүрэ. Онон Ньурба улууһугар үлэлии кэлэр эдэр быраастарга бу икки программанан холбоон 3 мөлүйүөн солкуобай көрүллэр. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Кылгас тохтобул кэннэ биэриибитин салҕыахпыт. Эһиги Саха телевидениетигэр Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Өлүөнэ муостатын тутуу кыһыҥҥы кэмҥэ тохтообокко тиигинэччи барыаҕа. Россия президенэ күргэни оҥорууга бэриллэр үп көрүллүүтүн болдьоҕун кылгатарга сорудахтаабыта. Ону Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтээн туран, федеральнай үбүлээһин бу сылга бэриллэн саҕалыырыгар эрэнэрин эттэ. Билигин тутуу ВИЗ компания бөлөхтөрүн уонна Сбер суотугар ыытылла турар. Ону тэҥэ республика бюджетиттэн билиҥҥитэ элбэҕи суох үбү анаабыттар. Тутааччылар икки кытылынан муоста тирэхтэрин куталлар, үлэ кыһыҥҥы да кэмҥэ салҕанар. Оттон күргэбит тутуллуор диэри өрүү да буоларын курдук бу кэмҥэ Саха сирин суоппардара кыһыҥҥы суол аһалларын күүтэллэр. Ньурба улууһугар бу күннэргэ өрүһүнэн суолу бэлэмнииллэр. Күндээдэ аннынан Бүлүү эбэни туоруур сир барыллаан ахсынньы манныгы күнүттэн арыллыаҕа. Үлэһиттэр билигин онно мууһу аччаабыта 22 сантиметр халыҥатар түбүккэ сылдьаллар. Оччоҕуна 4 туоннаҕа диэри уйуктаах массыналарга сырыы олохтонуоҕа. Үлэ бу түһүмэҕин бүтэрдэхтэринэ, кыдьымаҕы ыраастыахтара. Бүлүү күннүгэр бэрт сылаас күн-дьыл туран буолан, муус халыҥаан биэрбэт. Билигин күндээдэ аннынан 12 сантиметр халыҥ муустаах. Муус халыҥа кырата 12, онтон туга максимальная 30 сантиметр буолан турар. Билигин основной полосаларбытын наморозка льда бара турар. Биир основной полосабытын бүтэрэн эрэбит. Онтон иккиспитин помпалыы ыытабыт. Основной полосалар кэнниттэн резервный полосалар эмиэ наморозкалыахтаахпыт. Ыла түөрт полосалаахпыт. Кэтитэ хүрбэ метра. Халлаан туругуттан көрөн суол-иис инспекцията өрүһүнэн кыһыҥҥы суоллары ахсынньы ортотуттан арыйар былааннаах. Автодор Үөһээ Бүлтээҕи филиалын үлэһиттэрэ сэтинньи хаалыныаҕыттан Бүлүү эбэҕэ федеральнай суол оҥоруутугар үлэлии сылдьаллар. Сиһилии Валерия Золотарева кэпсиир. Быйыл уу элбэх буолан суол эргиирдэнэн устата уһаата. Уопсайа түөрт балаһа баар буолуоҕа, икки сүрүн суолу кытта икки резервэ, холбоон биэс аҥаар километр. Икки биэрэккэ постар тураллар, бу күннэргэ хаҥас өттүнээҕи поска дылы балтараа километр уот линията тардыллыахтаах. Билигин туох средний муус кээмэйэ 10-15 сантиметр. Торосалаах иддара халыҥнар. Аныгыс нэдиэлэттэн техникабытын киллэриэхпит кээмэй ылан барбыт. Билигин үс мотопомпа үлэлии турар. Үс киһи уонна постовойдар үлэлии олороллор. Сэтинньи 12 күнүттэн муниципальнай өрүһү туоруур суол арыллыбыта, онно муус халыҥа ортотунан 4 сантиметр, 4 тоннаҕа диэри көҥүллээх. Суолга куттал суох буолуутун хааччыйар инспектордар рейдэҕэ тахсаллар. Автозимник муниципальнай дорогата пока 4 тоннадылы көҥүллэнэн тура. Улахан массыыналар пока грузовиктар иһин ааһа иликтэр. Пока эти хаайыстар, кыра массыыналар легковойдар ааһаллар. Федеральнай суол быһа холоон ахсынньы маҥнайгы күнүттэн 4 тоннаҕа диэри ыйааһыннаах тимир көлөлөргө арыллара былааннанар. Валерия Золотарева күнтэн күн Үөһээ Бүлүү. Быйылгы сылга Уус Алдан улууһугар идэһэ дьаарбаҥкаҕа нэһилиэктэртэн тэриллиилээх хаһаайыстыбалар итиэннэ биирдиилээн дьон тэринэн улуус киинигэр ынах уонна убаһа этин атыылыы муһуннулар. Икки иһиринэн атыы-тутуу миэстэтэ тэриллэн, атыылааччыларга да, атыылаһааччыларга да табыгастаах буолла. Маныаха ынах, убаһа иһин, быарын, сир аһын арааһын, ас эгэлгэтин олохтоохтор хоточчу атыыластылар. Сиһилии кэлэ сюжекка көрүөҕүҥ. Быйыл тэрээһин уратыта диэн икки сиринэн барбыта буолар. Кэлбит дьон тоҥмокко, культура да барыһыгар киирэн, атыыга турбут астарын боруобалаан, илэ амсайан атыыласпыттара буолар. Ол курдук манна Суоттуттан агро хайысхалаах орто оскуолата кыттар. Били дегустация борщ уонна бу туох аҕаллыбыт араас астары дегустация аҕаллыбыт. Борщпутун дегустациялатып уонна атыылыыбыт. Борщпут туохха Москваҕа баран медаль ылан кэлбитэ. Кыстык аспытын оттон ылабыт. Мин бу ити биир буут эт ыламмын кырбатан баран ууран бараммын бу дэлби тоҥон киирэн борщ истим. Суоттулар агрошколаларын борщунан сайаммын кылыйдым. Үчүгэй баҕайы эбит, наһаа үчүгэй этинэн оҥорбуттар. Ол иһин бу атыылаһа баран иһэбин, ол сухой борщу. Таһырдьанан иһирдьэнэн киирии-тахсыы, кэлии-барыы, кырдьык даҕаны бэйэтэ бырааһынньык кэриэтэ. Дьон үөрэ-көтө сылдьара көрүөххэ астык. Эт хамаҕатык атылана турар. Аттыгар турар эт эрбэтэр уолаттар сып-сап туттан, дьон атыыласпыт эттэрин тутатына эрбэтэн иһэллэр. Оттон бэлэми этэргэ дылы били күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн идэһэ өлүүтэ саамай-саамай үчүгэй. Онон тон Анатолий Бурнашов атыттан кэлэҥҥит ылан иһин харса суох. Эмис үчүгэй эт. Убаһа да баар, ынах этэ да баар, иһэ, үөһэ барыта баар. Услуга барыта бу биир түөрт мөһөөх ынах этэ, онтон убаһа этэ үс аҥаар мөһөөх. Вот бу кэллилэр уже номнуо. Биир холбо. Барта холбан алтан түөрт тыынчаллар. Бууту кытта. Ынах этэ. Барыта биир быһалахсыны. Дьэ бу аһы-үөлү көрө кэллибит. Үөрэ-көтө атыгыраһа. Уонна мантан ордук үчүгэй туох баарый? Булугар этэ элбэҕэ, киһи элбэҕэ. Дьаармарка. Мин эмиэттэн аһыр айахтаах киһибин, элбэх сиэннэрдээхпин, оҕолордоохпун. Дьэ онно тыҥы булбут киһи диэммэ кэлиэ иһиллэбин. Так, Найахыттан төрүттээхпин, ол иһин Найахылары көрдүүбүн да булбакка иһиллэбин. Ону уллахпына олортон адылыам дии саныыбын. Уруккуттан баччааҥҥа диэри саха омук уһун кыһыны этэҥҥэ кыстыырга тэринэр, элбэх хаһаастаах көрсөргө дьулуһар. Ол да сиэринэн манна миэстэнэн ынах, убаһа этин сүкпүт, атыылаһа кэлбит киһи баһаам. Ким сыанатын ыйытан чугуйар, ким скидка көрдөөн ыйыталаһар. 10 кило 600 бу тугун көҕөрөтүө? Кыра скидкалаан оҥоробут. 10 кило 600. Уһатын атылыгы ити аяға киллэрдим. Атыга барар ини. Сыаната коло аҕыс мөһө, буута аҕыс мөһө биэн. Быар баар. 4 тыһыынча килэтэ. Чэ. О, пока атыылыыкпы. Ыарахаталлар. Олохтоохтор сибиэһэй эт-үүт ас арааһын, муҥха балыгын, сир аһын дэлэччи атыылаһан, кыһыҥҥы астарын хааччынан, астынан тарҕастылар. Иннибитигэр уһун унньуктаах кыһын көһүтэр. Владимир Копырин, Саха телевидениета, күнтэн күн. Кылгас тохтобул кэнтэн биэриибитин салҕыахпыт. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэри түмүктүүр түһүмэҕин көрөҕүт. Киин куоракка Былатыан Ойуунскай сырдык аатыгар сүгүрүйдүлэр. Ол курдук, саха литературатын төрүттээбит суруйааччы, саха судаарыстыбаннаһын төрүттэспит уһулуччулаах политическай, общественный деятель, лингвист, ученый Былатыан Алексеевич Ойуунскай төрөөбүтэ 131 сылын туолла. Бу күн үгэс быһыытынан Орджоникидзе болуоссатыгар улуу киһи пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Тэрээһиҥҥэ бырабыыталыстыба, уопсастыбаннас, Таатта түмсүү чилиэттэрэ, Саха сирин суруйааччыларын сойууһа, устудьуоннар итиэннэ олохтоохтор кытыннылар. Ой, Ойуунскай это биһиги саамай күндү, саамай улуу, саамай киэн туттар саха норуотун биир чулуу уола буоллаҕа Кыһыл ойуунун билэбин, аҥардас сэтинньи сэттитигэр кини ырыатынан, бирэм ырыатын санаабытынан уһуктаан сэтинньи сэттистиир күүрэннээх күнүгэр Болтоевская поэт да. Саха советскай литературатын төрүттээччи, революционер суруйааччы, бу бу элбэх суруйааччылар төрөөн үөскээбит сирдэриттэн Таатта улууһуттан төрүттээх, оннуттан улуу киһибит диэн ааттыыр буоллахпыт дьэ. Оҕо куйуурдуу турар диэн тема быһыылаах. Бүтта. Кини төрөөбүт күнэ хаһан буоларый? Бүгүн ини. Төрөөбүт күнэ бүгүн буолар дии. Буола турар. Билбэппин. Мин ну чеклар үөрэммитим. Ну, то, что он писатель, и в честь его Саха театр построили. Биир эмэ айымньытыттан быһатырдан этэҕитта. Төһө баҕарар этиэхпин сөп. Кылгастык. Будулҕан тумаҥҥа, чыгдааннаах дьыбарга, буорахпыт буруота бурҕаҥнаан оргуйар, түүннэри-күннэри түрбүөтээн ытартан түннүктүүн үөлэстин барыта доргуйар. Бэйиэт, прозаик, драматург Былатыан Ойуунскай төрөөбүтэ 131 сылын Таатталар өрө көтөҕүллэн бэлиэтээтилэр. Чулуу киһи төрөөбүт сиригэр буолбут түгэнтэн коллегам Вера Матвеева сырдатар. Былатыан Ойуунускай аатын сүгэр Чөркөөх орто оскуолатыгар үлэ-үөрэх саҥа нэдиэлэтэ сонуннук саҕаланна. Ыраахтан-чугастан үгүс ыалдьыттаах үтүө күн ыччат дьон хоһоонунан ыҥырыылаах ыалдьыттар ыллыктаах санааларынан доҕуһуолланна. Улуус дьаһалтатын нэдиэлэтээҕи сүбэ мунньаҕа бу күн Былатыан Ойуунускай аатынан судаарыстыбаннас түмэлигэр ыытылынна. Былатыан Ойуунускай норуот сүрэҕэр диэн икки түмэл холбоһуктаах баайс хоһоонноох быыстапката үгүс ыалдьыты сэҥээртэ. Урут Таатта хопкуоска Албан аат хоһо диэн баар этэ. Ол саҕана Ойуунускайы билэр кэм аҕа саастаахтар дьон ахтыылара киирбитэ уонна итиннэ баар материаллар билигин Ойуунускай туһунан кинигэлэргэ билигин бааллар. Аҥардас бу Чөркөөххө Ойуунускай сылдьыбыт, кини аатын кытта сибээстээх 30 сир баар. Ол иһин ону үйэтитэн биһиги Ойуунускай ыллыктарынан диэн эмиэ тэрээһини, экскурсияны тэрийэн ыытабыт. Бу күн улуустааҕы оҕо уонна ыччат хамсааһынын бастыҥнара оҕо куйуурду турара диэн мэҥэ өйдөбүнньүгү көрө-истэ сылдьарга эппиэтинэһи ылыналларын туһунан бар дьоҥҥо андаҕайдылар. Ый аайы бараммыт араастыахтаахпыт, көрүөхтээхпит, харыахтаахпыт. Бастыҥнар хамсааһыннара ити историческай память харыстааһына олох улаханнык хайыр, өйүүр буолар. Уһалын биһини яламмыт олус үөрдүбүт, ону үлэ бу барай диэн эрэнэбит үчүйдүк. Үгэс курдук оҕо Былатыан төрөөбүт-үөскээбит муҥха дэлбэрийбит алааһыгар балаҕан көмүлүөгэ тигинэччи оттуллан арыылаах саламаатынан алгыстаах алаадьынан ыалдьыттарын көрүстэ. Киһи быһыытынан, кэргэн быһыытынан, аҕа быһыытынан уонна тол суруйааччы деятель улуу киһи быһыытынан олох туох да сүрдээх кимиэхэ да арааһа тэҥнэммэт киһи буолуо. Халайааччы киһи уонна улуу суруйааччы киһи. Ол иһин ити күннүк урастырыветер аҥар илиитигэр ыстыыктаах, аҥар илиитигэр бөрүөлээх диэн. Бу кини олорбут балаҕанын кадастровай нүөмэрин барытын киллэрэммит, имущественное отношение нөҥүө Министерство культуры биэрэн эрэбит. Ол нөҥүө бардаҕына туохпут бу кини ремонугар улахан көмөлөөх буолуоҕа диэн. Ону таһынан биһиги нэһилиэкпитигэр многофункциональный киин тутулла турар, Лотошев Союзскай аатынан. Ити тутуубут оттон быһаарыллан түргө оҕустугуттан киирэрэ буоллар диэн биһиги нэһилиэк олохтоохторун аатыттан туруорсабыт. Былатыан Ойуунускай 21 үйэ дьонугар сахалыы тыыны тутар дьаакыр, сайдар суолу ыйар маяк. Кини олорон ааспыт олоҕун кэнчээри ыччакка билиһиннэрии, төрөөбүт дойдуга ытыктабылы уонна тапталы иҥэрии бүгүҥҥү сорукпут. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Үйэлэр кирбиилэригэр саха дьолугар төрөөбүт киһинэн биллэн турар Михаил Ефимович Николаевы ааттыыбыт. Кини уонна норуот туһа диир биир өйдөөх-санаалаах дьон Саха сирин таһыччы атын кэрдиискэ таһаарбыттара. Билигин технология этэ диибит, ити барыта ахсааҥҥа, суоттааһыҥҥа олоҕурар. Оттон Михаил Николаев тоҕуһун сылы саҕаларыгар инженернэй-технологическай үөрэхтээһиҥҥэ түөрэҕин түһэрбитэ. Кини ыйан-кэрдэн республикаҕа 47 гимназия, лицей, колледж тэриллибитэ, математика института арыллыбыта. Төһөлөөх элбэх ыччат тас дойдуларга, Россия киин куораттарыгар уһуйуллан инженер, энергетик, авиатор, экономист буолбутай, ньиэп, гаас салааларыгар сыһыаннаах идэни баһылаабытай. Быһатын, бастакы президент олох хайа да салааларын өрө көтөхпүтэ. Дьиҥ историяны тилиннэрии, үйэлээх үгэһи сөргүтүү, төрүт тылга таптал, олохтоох бэйэни салайыныы, бэйэҥ орон таһаарыыта, чөл олох, Үрдүк искусство, култуура, саха киинэтэ, көрдөрөр-иһитиннэрэр эйгэ, социальнай өттүнэн көмүскэллээх буолуу, быраап, сокуон, экология, айылҕаны харыстааһын барыта Михаил Николаевы кытта ситимнээх. Аан Дархан киһи төрөөбүт күнүн сэтинньи 13-үгэр Саха сиригэр киэҥник бэлиэтэннэ. Дьокуускайга Лена киинэ театрыгар «Путь президента» диэн ааттаах Саха сирин бастакы президенэ Михаил Николаев туһунан документальнай киинэни көрдөрдүлэр. Режиссер Россия искусствотын үтүөлээх деятелэ Никита Аржаков буолар. Киинэни биир бастакынан коллегам Екатерина Аммосова сыаналаата. Лена киинэ театрыгар аан айаҕыттан киһи тобус толору. Көрөөччүлэр хаһааҥҥытааҕар да өрө көтөҕүллүбүттэр уонна Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев туһунан документальнай киинэни көрүөхтэрин иннинэ дириҥник ытыктыылларын этэллэр, ис сүрэхтэриттэн махтаналлар. Кини халалтатынан кини улахан инициативатын төрүт аһын саха норуотугар төнүннэрэргэ миигин эппиэттээх үлэҕэ туруорбутунан киэн туттабын, махтанабын уонна бүгүн кини туһунан киинэни хайдах дьэ кини обраһын, кини үлэтин-хамнаһын, кини олоҕун көрдөрбүттэрин көрөөрү-истээри анаан кэлэн олоробут. Наше поколение получило возможность обучаться в лучших вузах страны. Он обеспечил социальный лифт. И каждый раз, когда встречался с нами на президентской елке или с победителями Олимпиад, он нас так вдохновлял, он нас так мотивировал. Я от фильма ожидаю только радостных каких-то событий, потому что это как будто встреча с очень дорогим, светлым мне человеком. Саха сирин хас биирдии киһитэ уйгулаах олохтоноругар Михаил Николаев сүҥкэн үлэни оҥордоҕум. Дойду укулаата тосту уларыйар тоҕус сылларга Кини салайан, республика өрөйөн-чөрөйөн биэрбитэм, саргылаах суолга үктэммитэ. Ону түмэн народнай суруйааччы Владимир Федоров документальнай хартыына сценарийын суруйда, талааннаах режиссер Никита Аржаков биэн үс мүнүүтэлээх киинэни уһулла. Михаил Ефимович саха киһитэ буоларын быһыытынан кини хайдахтаах курдук норуотугар сыһыанын, кини хайдахтаах курдук норуотун көмүскээбитин, наар норуотун туһугар олорон ааспыт киһи диэн көрдөрө сатаатыбыт. Онно биллэн турар Михаил Ефимович туһунан өр сылларга элбэх көлүөнэ өссө өссө даҕаны этэ туруо, элбэҕи оҥоруо, кинигэ уруйуо, уус-уран киинэ устуо диэн эрэнэбит. Бастакы президент туһунан киинэ ытык киһи ыллыктаах этиилэригэр, ахтыыларга олоҕурар уонна көрөөччү кинини кытта атах тэпсэн олорон сэһэргэһэр, кэпсэтэр курдук. Документальнай киинэҕэ өссө Өксөкүлээх Өлөксөй бөлүһүөктүү көрүүтэ, дириҥ толкуйа ойууланар. Тоҕо диэтэр Михаил Николаев Алексей Кулаковскайы итиэннэ норуот чулуу дьонун, философтары олус ытыктыыра, өрө тутара. Оттон бу киинэни биһиги өссө күөх экраҥҥа салгыы көрдөрүөхпүт. Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ өссө көрөллөрүгэр кыах биэриэхпит диэн мин этиэхпин баҕарабын. Дьоһуннаах үлэни устарыгар айар бөлөх Михаил Николаев архыып библиотекатыгар аудиовизуальнай нэһилиэстибэ киинигэр, ону тэҥэ саха телевидениетыгар хараллар материаллары туһанна. Киинэни киэҥ экраҥҥа таһаарар бэлиэ түгэҥҥэ космонавт Олег Артемьев ыалдьыттаата. Михаил Николаев далааһыннаах үлэтигэр олоҕуран, Саха сирэ иннин диэки хардыылыыр итиэннэ бастыҥ ыччата киэҥ куйаары баһылыахтара диэн үтүө тылын эттэ. Екатерина Мосова, Григорий Охлопков, Дьокуускай. Манан мин Саха сирэ күнтэн күн биэрин түмүктүүбүн, аны биир нэдиэлэнэн эмиэ бу бириэмэҕэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ.